Cuy ngerecokin cuy ya. Cuy mau bikin apa? Hah? Kamu mau bikin kantong? Mau jahit-jahit cuy? Cuy, kamu mau bikin kantong kayak gini? Hah? Orang di situ juga ada kok yang milih ke sini gitu Cuy, ngapain? kamu mau bikin kantong? Mau jahit kantong kamu? Cuy, kamu mau jahit kantong cuy?